To Laptwi origin. Ani bagwi kebo ta salary. Bono bo risa tei. Khulumung yapharnani bagwi. Belai kheno hambai wngkha sir, tini chini North East Chairman. Sir, kisa khorang kotor sir. Surendra Pratap Singh je kok samani. Bo saka, bo tini kaisa declare kha, kaisa nursing home khulokjaknai, chini sponsor mankha, Singh hwnwi kaisa, bo tak chini jaga nailainai. Tei kaisa wngkha khe rubber no twiwi, wngkha hwnkhe wa no twiwi, tei kwbangma thaichuk rok no twi, kwbangma twinai bo, wngkha skill training rwnai. Skill training rwnai 20,000 borok no bo chakri ni bebostha khlainai, thangani bebostha khlainai hinwi sao. Chwng tabuk Prime Minister ni vision, Home Minister ni vision, Assam ni vision, Himanta Biswa Sarma ni vision, tei Tripura ni vision, abono chwng mili lainai ma solinai hinwi borok sao chwng ta. Chwng tabuk khao sok laikha, chwng borok je sama hai khe 16 din pore malainai, tei chwngno sai kwlangkha, 60 din pore chwngno sai kwlangkha. To norok tabuk sabo sabo training rwna muchung list khlai di hinwi. Na chini to 6-7 hajar borok tongo, chini cadre rok tei bwsa bwtwi rok tongo. Bura rok borok training rwi mansinai, bini bwsa rok no wngsinai tako. Aboni chabo chwng Tripura hani borok no chwng tabuk tini je khlaimani, chwng kosto khe khlai lainai chini borok khabikya, phainai chwng motamuti kaham kheno salaikha. Chwng kha hamwi tongo, chwng tabuk twrwk twrwk khe chwng mili lainai. Tabuk chwng o jaga bo haino bolongo se agi ADTF group, NFD group mili ya wnglaio. Chwng tabuk o ha saka bo, tini o ha saka bo chwng joto borok bai mili wngnai, chwng sorkar rok bai mili wngnai, chwng twrwk twrwk khe agok lainai, himlai sinai tako. Aswk no belai khe hambai. Chini chwng bai khe jaga nailainai, chini bisingtwi chwng abo agreement phano khlai, tamo khe khlainai chwng salaiya kho, borok atomsa phainai aro declare kha, chwng chini aro team tongo, chini Daniel group, chini group, tei kwbangma group tongo, haste bwskangrok, chwng borok bai salainai, kaisa kwchar jaga chwng nailainai tako. Agartala rok wngkha chao abo belai kheno. Program ani mote ba, program khlaima kaham no. Hwnkhe oro kokborok bai khe srai srai, wansa kok bai khe poriskar hwnta. Tamno hwnkhe chwng muchungmani, muchungmani je wansukmani bara se chwng bai je kok saka, tabuk practical chwng thanani. Je oro kaisa zone office khuluknai. Hwnkhe office khuluknai tei 60 days, 60 dino achuknai, o bisingo chini thani o sok painai. Chwng bahai bo bahai format khe swnamwi application nawi jephru phano awareness ta paikha, tei district o awareness plus training nini je trade naiwi, tamno naiwi loan nanani ba loan kotor nanani abo hai gor sokha. Je agi o loan nakha hwnkhe, o, tamni nini guarantor no twi tam tamni problem tongo ba, rajnitik jasni problem tongo. Aboni logi o obo bo chwng sinani nango, jephru je hapang tongo, je hapangni office to nwng ma kathanai, aro salangkha Prime Minister, Home Minister, North East ni je NADA ni chairman, Chief Minister, ba chini kongthai barani je minister ba department ba tourism ba nini industry ni je amo kwrwngwi office hai khe cholinai. Aboni logi o chwng tamo hwnai chwngno saka borok khoroksa 20 jona mai komse kom 20,000, bukhuk bai se sao 20,000, abo waisa bai wngya, salsa bai wngya. Taldok bai wngya, bisa bai wngya, abo step by step bai thangnai. Hwnkhe chwng jorao kwbangma chini borok rok thani o, Bangla kok khe bul bekha, bul explanation phaio. Ba, boroni bo 20,000 waisa waisa chakiri pho, loan pho haiya. Jekunu samani kaisa system tongo, system kheno limit khe abo thangjaknai. Obo se. Chwng oro buchi rwgya Hindi ba alka dalajak chwng jora abo hai khe sajak twi thango. Gang sanani muchungo bebakno limit khlai system o thanai. Nwng ang phano tabo chai mano hwnwi, khorak tam jora 3 kg wahan chai khibkhe chai khibai phano wa horono khita nogo khinan ma thangano. Gam bagwi office, bini office system tongo. Hwnkhe nwng tamnai bo jaga jaga nainai, bo jaga tangnai, he diba? Tini saka khana guru guru khe tangmaya. Bini nini sanction phaiano official procedure tongo. Hwnkhe hai hai hwnwi salai bwle. Chwng to office system chwng nukha. Abo guri phaise aro jephru rang phai jephru tangma bai inauguration khai phuru se, "Ei," hwnwi hwno. Hwnkhe omo bo abo haino. Office tangnai, inauguration nai, application nanai, hwnkhe abo cholinai. Office tangnai, application nama bai wngya, khoti naijaknai, bo sector bwswk tamo bahai khe choli man hai diba? Baksa loan bo hai criteria bo department tam tam bo hai khe wng, abo hai. Ga tam kha ba, belai kheno khiyan kaham ba opportunity chwng agi salaimani, chwngno chubanai, chwngno chubalainai, je chukma rwngmano salaima bisingtwi se. Puilani simi ulo bo sao je o jora kaham, o samung kaham, abo tamo hwnai keboni against ya, kebono tola khiklai ang rimano bo rimya abo chwng sana thangya, bo kha nangwi tamni chwngno yak tisanai lenglai phaijak chini je ex Jiban Barua bini bisingtwi India ni tabuk je tongmani je Home Minister, Prime Minister ni je vision mission fulfill khlaithani bo kaisa bini NEDA chairman ni kaisa sinijak nokni borok wngwi chwngbo a nukhungni borok wngwi no o sujok mankha, o sujokno tabuk chwng norok bai chwng bai chwng takhuk bukhuk o hani bwsarok bai omono khlailainai. Norokni chubachu nango, norok bo jaga fit khlaima, norokni media rokno chwng welcome khlaio, chwng detail norok bai bo salainai. Bo se nokno chubanai, norok bo chwngno chubanai, chubalai chubalai.